jyst siarad amdana ti dy hun gynta. I ddechrau cychwyn, pam ar y ti ddod i Aberystwyth? Cwestiwn. Yn bersonol, o'n i isio yna ddau, mewn ambell beth rili. O'n i eisiau aros yng Nghymru yn bendant. Oedd Bangor yn rhy agos i adra, achos Caernarfon di adra, a do'n i'm rili eisiau jyst mynd lawr y lôn i brifysgol yn bersonol. Ac o'n i, os dwi'n onast, do'n i'm rili eisiau mynd i ddinas chwaith, doedd Caerdydd ddim yn apelio ata i. Hefyd, ella bod o'n wir y beth, nath mwyafrif y ffrindiau fynd i Gaerdydd, ac o edrych yn ôl, maen nhw i gyd, nath nhw fyw bywyd ysgol, bywyd coleg i gyd yn yr un fatha bybl. Dydy'r cylch ella ffrindiau neu ddim di ehangu gymaint a hynny lle yn Aberystwyth o'na fi, dwi'n meddwl, o'na un arall o'r ysgol ddim yn lawr yna ac rhoid yn hynny i fewn ac cyfarfod pobl newydd a cymdeithasu, a dwi'n meddwl bod hwnna hefyd yn werthfawr ofnadwy. A dydy Aberystwyth o ran tref ddim yn un, mae'n ddigon pell o adra, ond diolch yn rhy bell chwaith. Dim bod fi'n berson sy'n mynd yn homesick na byd, ond oedd o'n rhywbeth, o'na deimlad cymdeithasol a cymunedol iawn yn Aberystwyth nath apelio. A nath hynny ddod hefyd o gathon ni fynd cyn dewisiadau. Oedd Aberystwyth ar yr adeg yn cynnig fatha deudydd blasu lawr yn y brifysgol yn amlwg. Sa'n am bosib wneud hynny ar y funud, ond nath hwnna roed argraff arna fi hefyd. Dwi'n siŵr bod ti wedi cael hwyl yn Aberystwyth, fyd o? Do, oedd y pwnc hefyd yn apelio, ond ie, oedd o'n gyfuniad o bethau. O, nei. A ti eisiau dweud chydig bach am lle ti'n dod? Ti'n dod o Gaernarfon, o ti'n dweud? Ti eisiau dweud chydig bach am... Ie, dwi dod o Gaernarfon. Dwi wedi dod nôl i Gaernarfon hefyd ar ôl graddio. Dwi rwan yn gyfarwyddwr creadigol ar gwmni menter gymdeithasol o'r enw Galeri Caernarfon Cyf. Cwmni sy'n adfywio ydy'r cwmni, da ni'n adfywio adeiladau ac i gosod nhw allan i fusnesa. Mae gennym ni hefyd ganolfan gelfyddydol, galeri sydd yn gartra i cinema, theatr, safle celf, deuddag o gwmnïau preswyl yma. So mae o'n gwmni sy'n neud lot o bethau, so dydy bob un dydd ddim yr un peth, really sydd yn beth braf. A dwi'n arwain ar yr ochr strategol, datblygu'r busnes, wneud gwaith ymchwil, creu partneriaethau, datblygu'r partneriaethau yna. Fi sy'n gyfrifol am elfenna'r marchnata hefyd ac yr digwyddiadau fydd yn ail ddechrau yn fuan iawn gobeithio. Mae'n gobeithio, de? Mae swnio fel swydd diddorol iawn a mewn lleoliad arbennig, yn dydi? Yndi. Os dwi'n edrych allan o'n, dwi'n gweld Ynys Môn drwy'r ffenast. Mae'n odidog, rili, allan ar edrych ar y fennau i fama. A mae gennym ni brosiect adfywio arall sydd ar fi'n agor yn yr wsnosa nesaf lawr yn ymyl y castell. Mae hwnna'n bartneriaeth efo Ymddiriedolaeth yr Harbwr i adfywio hen ardal masnachol oedd o, lle fysa'r llechi'n dod o'r chwareli Nantlla, ardal Nantlla i gyd, i lawr i Gaernarfon i ardal Cei Llechia wedyn, sa'n nhw'n mynd i allforio o fanno i bedwar ban byd, a wedyn mae yna hen adfeilion adeiladau yn fanno, a da ni wedi gallu adfywio heina, so mi fydd yna waed a bywyd newydd yn dod i fewn i fanno dros yr wsnosa'r misoedd nesaf. O, ardderchog, mae hwnna'n swnio am brosiect ardderchog, a dwi'n gwybod lle ti'n siarad am, mae ffantastig. Ti'n licio dweud be oedd peth mwyaf gwerthfawr ges ti o dy radd yn Aberystwyth? Be ti'n meddwl ti wedi peth mwyaf gwerthfawr yn dy yrfa di wrach? Mae yna lot o, dwi'n meddwl, a dysgu amball beth. Mae'r cyfeillgarwch a wneud yr cylch ffrindiau a'r cymdeithas yna'n rhywbeth holl bwysig. Mae gennym ni grŵp WhatsApp efo criw coleg, a da ni dal yn siarad y cyfarfod yn rheolaidd. Mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n meddwl,
sydd yn wir ella ym mhob man. Yn sicr, nath o ddysgu i fi sgiliau bywyd rili o ran gwrando. Mae'n bwysig gwrando ar bobl, ar ddarlithoedd, ar gyngor, parchu pobl, cymryd risg, weithiau a bod yn absorbio bob dim sydd o gwmpas chi. So dwi'n meddwl mae'r broses o fynd trwy'r brifysgol yn rhywbeth da chi'n dysgu amdano'ch hun yn ogystal ac yn academaidd. Mae'n broses bwysig. Dwi'n cofio, oedd y ti'n y grŵp cynllun busnes, sôn am cynllun busnes ar modiwl, un o modiwlau fi. O chi di ennill yno, oeddech chi dod yn ail yng Nghymru efo cynllun? Do. Ynddo, nathon ni, fi a dau arall, nathon ni greu hampers, bocs bwyd Cymreig, dwi'n meddwl nhw, fel rhan o'r prosiect. Nath y busnes yna, fatha rhyw pop-up busnes yn gwerthu hamperi o gynnyrch Cymreig oedden nhw, ac nathon ni chwalu, dwi'm yn cofio be oedd y targedau, nathon ni chwalu nhw, a nathon ni wneud pres pocad eitha taclus. Dwi'n cofio, chi wedi deud, chi beth yn mynd i wneud hyn eto, o chi wedi bod trwy'r nos, oedd y mor boblogaidd, o chi wedi bod trwy'r nos yn pacio'r hamperi yma er mwyn cyflawni eich orders. Do, ond na fo, oedd o werth, gathon ni pres, dwi'n cofio'r union ffigurau, nathon ni ddeud pres bach eitha a taclus arno fo, a dwi'n siŵr mae yna busnes yna, ond yn amlwg oedden ni'n yn y brifysgol ar adeg, a doedd na ddim yr amser nag doedd yr amser ddim yna, ac ella'r ymrofiad ella ddim i wneud o yn rhywbeth mwy parhaol neu'n flynyddol hyd yn oed. Ond oedd o'n brofiad ardderchog oedd. Da iawn, a llwyddiannus iawn. Be ti'n meddwl wneud yn dyfodol? Ti'n mynd i aros yn y swydd nes? Ti'n ti rhyw gynlluniau eraill? Yn bersonol, dwi wastad yn deitha pobl i beidio aros yn yr un lle i weithio yn rhy hir, achos mae'n gallu mynd yn un donog, ond beth sy'n braf am weithio i gwmni fel galeri di, mae yna rhywbeth yn newydd, di bob dydd ddim yr un peth, mae yna gyfleoedd newydd, mae yna prosiectau newydd ar y gweill. Dwi ddim y berson chwaith sydd yn cael fy ngyrru gan arian na cyflog mowr ddim yn really, dydy yn ysgogi fi na motivity o gwbl. Dwi teimlo mae'r boddhad dwi'n gael o wneud impact neu wneud gwahaniaeth i ardal fel Caernarfon yn lot mwy pwysig i fi. Mae'r balchder yn yr gymuned. Fy hun, dwi ddim yn gweld fi'n symud yn illan yn sydyn iawn. Mi ges i gyfleoedd i adael chydig flynyddoedd yn ôl, ond doedd o ddim o ddiddordeb i fi, nath rhywun gysylltu yn cynnig swydd. Oedd y cyflog yn ddeniadol iawn, doedd o jyst ddim i fi. A hefyd, dwi yn fama mam mhlant i, dwi'n hapus yma. Reit, da iawn. Am gen ti deulu felly efo plant. Faint oed ydi plant ti? 40, 12 a 10. Dau hogyn a un ferch. Yndan, tacsi ar ben wythnos. Da iawn, Beth sydd ti'n rhoi fel cyngor i fyfyrwyr sy'n meddwl dod i Aberystwyth i astudio busnes? Wrth gwrs, haid ni ddeud ar y cynllun entrepreneuriaeth oedd ti, ar ôl radd entrepreneuriaeth oedd ti. Ie. Nes i wneud y cwrs undergrad yn Aber a wedyn parhau i wneud yr olradd. Beth swn i'n awgrymu ydi, yn gyntaf mynychu'r darlithoedd. Be arall swn i'n dweud? Rhowch eich hun yn rhan o'r bywyd yn y brifysgol. Peidiwch â jyst mynd i'r darlithoedd a mynd nôl i'r tŷ neu i'r fflat. Ymunwch efo gymdeithasau, enghraifft IMCA neu y Geltaidd, os dwi'n cymryd bod hynna dal i fynd. Mae yna clwbiau chwaraeon, mae yna gymaint o societies gwahanol yn y brifysgol fysa o ddiddordeb i bawb, rhywbeth i bawb yna. So rhowch eich hun yn y grwpiau yna.
ymhelaethwch ar eich cysylltiadau a'ch cymuned os liciwch chi. A datblygwch eich hun ag fel person ag yn academaidd. Be hefyd swn i'n awgrymu di bod chi ddim yn, dwi'n gwybod o'na un person yn byw fi yn y brifysgol, ond adra bob penwythnos a fatha, do'n i fel byth yn mynd adra achos o'n i'n teimlo bod o'n rhan o bywyd coleg i fod yna 7 diwrnod yr wsos tan mae'r tymor yn gorffan, lle, so dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth i beidio allan mynd adra bob penwythnos a i roi ych chi'n llwyr i fewn i'r bywyd o fod yn fyfyriwr. Dwi'n meddwl bod hynny'n gyngor da peidio mynd adre ar y penwythnosau, achos mae rhai sy'n mynd adre ar y penwythnosau, mae'r penwythnos yn mynd yn hirach ac yn mae'n anodd yn ôl i fywyd, felly un peth am Aberystwyth, mae mor bell o unrhyw le, mae'r rhan fwyaf o myfyrwyr yn aros yma am y penwythnosau, achos mae cysylltiadau, trafnidiaeth ddim cystal â llefydd eraill, felly dwi'n meddwl mae'n fwy o fyfyrwyr, mae mwy o bywyd penwythnosol yn Aberystwyth, dwi'n meddwl. Reit. Rei sy'n graddio eleni, sut wyt ti'n rhoi cyngor iddyn nhw gael swydd eleni? Wel, dwi'n meddwl beth sy'n ddiddorol hefyd efo'r byd busnes neu efo pwnc fel busnes ydy mae o'n agor y drysau i sawl maes arall. O'r criw ni oedd yn y brifysgol yn gwneud busnes, mae lot di mynd ymlaen i'r byd cyfrifeg. So maen nhw'n gyfrifwyr, ie? Ie, ti'n iawn, ie. So nathon nhw'n astudio cyfrifeg yn y brifysgol ella, nathon nhw'n ei modiwl neu ddau, ond dydy'r ffaith bod chi'n gwneud busnes i marchnata neu entrepreneuriaeth ddim yn cyfyngu chi i hynny. Mae'r sgiliau, mae lot of transferable skills yna. A dwi'n gobeithio, os di rywun wedi llwyr ymroi hyn i fewn i'r bywyd fel myfyriwr o ran y cymdeithasu neu cymdeithasau a bod ar bwyll gorau ac yn y blaen, mae'r sgiliau maen nhw wedi fagu yn rhywbeth fedrith nhw hefyd roed ar CV. Ond y gair o gyngor rili di just mynd amdani rili. Mae genna rywun cystal siawns a'r person nesaf am swydd. Fel cyflogwr yn amlwg, da ni derbyn ceisiadau CVs, ond yn bersonol dwi'n cyflogi personoliaethau yn hytrach na beth sy'n ar bapur. So, dydy o ddim jyst ynglyn â cael CV neu cais cry, mae o ynglyn â cael eich personoliaeth yna hefyd. So just byddwch yn chi'ch hun a cerwch amdani, swn i ddweud, a peidio bod ofn. Mae yna lot o kickbacks yn mynd i fod, ond achos yn amlwg, da ni gyd i cael yn siomi efo tri am swyddi a ddim i cael nhw, ond jyst i dyfo barhau, dio. Ie, mae angen tri cario ymlaen yn does. Felly dwi'n meddwl bod ti wedi ateb y cwestiynau sydd genna i gyd. O, diolch. Ti eisiau deud rhywbeth arall ar gyfer y darpar myfyrwyr neu rhywbeth dwi ddim wedi gofyn? Na, fedra i'n meddwl am ddim na i aros di Llion, dwi'n gofyn rhywbeth allan na i ddod nôl ar y diwedd wedyn. Da iawn. Okay. Awn ni symud ymlaen i Llion felly. Haia Llion. Helo, bore de, sut ydych chi? Sut ti, Steff, ti'n iawn? Dwi'n da iawn, diolch. Da iawn. Ie, da chi'n iawn, Nerys? Ynddo, sut wyt ti, te? Ti'n siŵr bod ti'n brysur? Wyt? Mae'n bonkers. Mae'n hollol bonkers, yndi. O, wrth gwrs. Mae'n eisge brec bech i siarad o'ch i fan hyn, digwyr. Ti eisiau deud chi bach am dy busnes mwyn i bawb yn gwybod beth ti'n neud ar hyn o bryd? Ie, yn iawn, gweithio i gwmni y Gorau o Gymru, ond hefyd casgliad o frandiau sydd yn gosod llety gwyliau ar hyd y lled Cymru. A dwi'n gweithio fel rheolwr recrwtio busnes newydd mewn ffordd, yn arwain y tîm yna yn genedlaethol yng Nghymru. A mae'r cwmni yma i gyd hefyd yn rhan o gwmni ehangach Original Cottages. Felly, rhan fawr o'n rôl i hefyd, dwi wastad wedi cenhadu o ran gwneud popeth yn ddwyieithog a gwneud siŵr bod y Gymraeg yn bresennol yn bob un busnes dwi wastad wedi wneud.
A da ni yn cario ymlaen efo'r rôl yna mewn ffordd o fewn cwmni mwy, a da ni'n gweld bod hwnna wan yn rwlio allan i'r holl brandi eraill fel Wales Cottage Holidays, Powell's yn y de, Home From Home. Felly mae presenoldeb y Gymraeg, da ni'n trio gwthio fo allan gymaint a phosib yn y diwydiant twristiaeth, achos mae'n faes mor weledol yn dydi o. Wedyn, da ni jyst yn trio wneud yn rhan fanna hefyd mewn ffordd. Da iawn. Ti eisiau dweud chydig bach am ti dy hun, lle ti'n dod o, lle ti'n dod o'n wreiddiol? Ie, dwi'n dod o ardal Machynlleth, jyst fyny'r ffordd o Aberystwyth. O Steff yn deud wan, oedd o'n eisiau mynd i Fangor achos bod o'r i agos i adre. Oedd na weithiau adegau lle oedd Machynlleth ac Aber Dwtch yr hi agos i gilydd falle. Ond ar ôl deu hynny, rheswm nes i ddewis Aber oedd bod gennau ffrindiau a ambell berthynas wedi bod i Aberystwyth o blaen, a nes i ddim wir ystyried nyn lle arall, a ni wedi clywed am Gaerdydd, ond am yr un rhesymau, ddedodd Steff mewn ffordd, dwi'n credu bod y gymdeithas yn well, mae rhywun yn cymysgu lot mwy yn ehangach yn Aberystwyth. Allwch chi mosgoi myfyrwyr eraill, a maen nhw mor bresennol yn bob man yn Aberystwyth. Yng Nghaerdydd, maen nhw'n cael eu llyncu falle i boblogaeth fwy o'i cwmpas nhw. Aberystwyth, mae'n le arbennig. Mae'n pobl sydd wedi bod na, wastad yn dychwelyd hefyd. Mae yna rhyw atyniad yn ôl o hyd a mae criwiau fel bod nhw'n sticio fo'i gilydd am byth ar ôl bod yn Aberystwyth. Mae o jyst yn glynu pobl. A mae wastad yn esgus bref i ddod nôl i Aberystwyth yn griw aduniad bech blynyddol ar rhywbeth fel ni. Felly mae yna rhywbeth arbennig am y lle yn does. A dwi'n meddwl o Steff yn sôn am hyn hefyd, cysylltiadau agos. A dwi'n meddwl ar cwrs entrepreneuriaeth cysylltiadau agos iawn yn dod. Di cadw mewn cysylltiad â'ch gilydd hefyd. A dwi'n meddwl hynny wedi bod yn bwysig. Os bych chi wedi gwneud cwrs yna trwy gyfrwng y Gymraeg ar ôl radd. Ie. O, da iawn. So ti wedi dweud pam ti wedi dewis yn Aberystwyth. Be di'r peth mwyaf pwysig o ti wedi dysgu dod o'r radd yn Aberystwyth? O safbwynt cynnwys y cyrsiau, mae'n siŵr o feddwl y diwydiant wedi mynd iddo fo hefyd. Yr ochr marchnata, nes i wneud gredd mewn marchnata Cymraeg cyn ymlaen i wneud y cwrs entrepreneuriaeth. Felly oedd yna thread marchnata rai trwodd mewn ffordd fewn i'r cwrs meistri hefyd. A jyst i adnabod y cwsmer yndi. A mae hynny'n wir, dim bwys pa fath o swydd mae rhywun yn wneud. Mae o'n bwysig iawn ochr marchnata, ond swn i'n dweud bod marchnata yn rhan o rôl pob swydd. Achos mae pawb yn delio efo pobl eraill, pa bynnag swydd ydych chi. So mae adnabod y cwsmer mor bwysig, achos mae seicoleg a marchnata mor agos i gilydd yn dydi. So os ydych chi'n gwybod efo pwy ydych chi'n delio, ydych chi'n gallu delio efo nhw'n y ffordd orau i gael yr ymateb gorau. Felly rhoi'r amser i ddeall y gynulleidfa falle ydy'r peth bwysig. A swn i'n dweud hefyd, un peth pwysig o'r cwrs entrepreneuriaeth ydy bod na'm rhaid dibynnu ar bobl eraill i greu cyfleoedd swyddi i chi. Mae modd mynd allan. Mae yna gyfleoedd i bob cyfeiriad. Mond eistedd fan hyn wan, dwi wedi gweld sawl cyfle. Prynder Glenhawyr yn un yn yn diwydiant ni. Mae nhw fel air. Mae nhw werth lot os ydych chi'n gallu ffindio nhw. Ond yn union, rhaid i bynadwy a de. Ond mae yna jyst cyfleoedd bob man. Os a ddim byd gwaith gynnau neu gweld pobl yn gorfod symud ffwr o'i ardal. Fel Steff di dychwelyd adre, dwi'n edrych i'r beth, dwi'n ôl adre ar y ffarm fan hyn, ond yn gallu gweithio adre. A mae hynna'n mynd i fod yn fwy a mwy gwir rwan bob un blwyddyn, yn enwedig ar ôl y flwyddyn diwethaf. Mae pobl di sylweddoli, cyflogwyr di sylweddoli, bod da ddim rhaid hela ar dynasoedd. Mae'n bosib gwneud rhan fwyaf swyddi o adre wan. Ond dyna da ni wedi bod yn gwneud beth bynnag ers blynyddoedd. So, peidio meddwl bod rhaid mynd ffwr. Triwch ffindio ffordd aros adre gyntaf, achos mae yna gyfleoedd yma. Os ydych chi'n symud ffwrdd, ydych chi'n rhoi cyfle rhywun arall i gamu fewn eich lle chi mewn ffordd, a colli cyfle i gael bod yn yr lle gorau yn y byd, ynddi? So, peidiwch dibynnu ar bobl eraill i greu swyddi, allwch chi greu eich swyddi chi'n hunan hefyd.
A dyna falle'r wers bwysica o'r cwrs entrepreneuriaeth, bod posib cymryd cyfrifoldeb am bethau a gwneud o ddigwydd. O reit, a ti'n neud o ddigwydd yn dod? Ti eisiau deud hanes dechrau busnes? O do, ond mae'n debyg y swydd gyntaf ges i oedd hwnna di dylanwadu lot ar y ffordd o'n i'n meddwl falle wedyn Patri Fenter, lle oedd prosiect oedd yn annog pobl ifanc i dreialu syniadau busnes. So oedden nhw'n gorfod llosgi dim pontydd, oedden nhw'n gallu aros mewn swyddi os oedd gennyn nhw swyddi, ond gwneud rhywbeth ar yr ochr mewn ffordd neu ar bennydd nosau neu bynnag, ond treialu syniadau busnes. A wedyn os oedd nhw'n gweithio, oedd rhywun gallu adeiladu o i lefel lle oedden nhw'n gallu gwneud o'n llawn amser falle. Ond oedd hwnna, so prosiect o fewn cwmni Mentor y Busnes oedd hwnna. Geth Mentor y Busnes i grybwyll ar Stepen y Drws yn Aberystwyth, a maen nhw'n bob man yng Nghymru erbyn hyn hefyd. A wedyn ar ôl wneud dipyn o swyddi oedd yn linkt i busnes a marchnata, sefydlu cwmni agorau y Gymru wedyn, sef yr asiantaeth dwi'n dal yn gysylltiedig â hi wan, yn ôl yn 2009. Felly, jyst gweld cyfle oedd hynny hefyd. A dyn ni 12 mlynedd yn ddiweddarach, dyn ni'n dal yma wan a dipyn o dîm, a mae pawb sy'n gweithio efo ni yn ddwyieithog, so dyn ni'n creu cyfleoedd i bobl sydd ar sgil hynod bwysig na o allu siarad Cymraeg yn y byd busnes. Dyn ni wan yn chwilio am 2 berson. Ffotograffydd yn un. Mae rhaid i'r ffotograffydd fod yn gallu siarad y ddwy iaith, achos mae gymaint o perchnogion ni'n siaradwyr Cymraeg. Diolch yn opsiwn i beidio cael rhywun sydd yn gallu siarad Cymraeg. A wedyn, swydd arall, delio efo ymoliadau perchnogion newydd sy'n dod fewn fel bod ni'n gallu ymateb iddyn nhw fewn 2 awr. So mae yna 2 swydd yn mynd fan'na yn syth, i bobl sydd yn gallu siarad y ddwy iaith. Felly, dyna dwi'n neud o ddydd i ddydd bynnag. Ond ti wedi gwerthu'r cwmni i gyd neu rhan o'r cwmni o ti wedi sefydlu? Dyn ni wedi ymuno efo'r grŵp ehangach yma, Original Cottages, mwyn cael gwell balans, achos oedd busnes yn tueddu i fita fewn i amser personol a mae gennym ni ffarm adre yma fyd, so ni'n gallu rhoi digon amser i hynny chwaith. Ond dyn ni'n dal yn rheoli'r busnes yna mewn ffordd yng Nghymru. Ond fel o'n i'n dweud, yn gallu gweithio o'r tu fewn i ddylanwadu mwy o'r diwydiant hefyd mewn ffordd ni. Ydych chi wedi gweld cynnydd yn y busnes yn ddiweddar achos bod pobl methu mynd dramor ar eu gwyliau? Do, fel o'n i'n dweud ar ddechrau'r sgwrs hwnna fan, mae'n wirion o brysur, dweud y gwir. Mae pob man sydd gennym ni'n llawn dop. Mae'n ofnadwy o brysur fyny at fis Hydre, achos mae pawb jyst yn desperate i gael mynd ar wyliau yn dydyn nhw. Ond pob man newydd sy'n dod ymlaen, maen nhw'n llenwi yn syth, a mae'r prisiau fel pob peth ar draws pob diwydiant yn mynd fyny'n do. Mae prisiau 30% os nid mwy yn uwch ar draws y diwydiant, a mae pob man dal yn llenwi'n dal. Ond mae'n flwyddyn eithriadol, a dyn ni'n gwybod faint barith o, ond tra mae o fel mai hi, mae'n anhygoel o brysur, a pwy fysa eisiau mynd dramor wan, yndi? Ie, yn union. Os neb eisiau mynd ar awyren wan, yn agos, o'n i siarad efo Modryb drwy'r o blaen am ein. Dwi'n meddwl beth ar awyren eto, meddwl. Ie, ond y busnes yma orod hynna'n ynysu wedyn am jyst i bythefnos, dydy o ddim yn hwyl yn dia. Dydy o ddim werth o. Ddim yn gwbl na chdi. Pa gyngor bydde ti'n rhoi un o'r myfyrwyr sy'n meddwl astudio busnes efo ni wan? I daflu eich hunan fewn efo, ond hefyd i gael profiad gwaith, profiad busnes. Dim just fel o'n i'n sôn ffindio gwaith, ond dablo mewn pethau a gwneud pethau eich hunan hefyd, achos pan mae o'n dod i drio am swydd, rhinia sy'n sefyll allan, y pethau yna mae rhywun wedi gwneud, yr ymdrech ychwanegol i just cwrs academaidd, mwyn datblygu i sgiliau i profiad a mae ar ochr profiad na mor bwysig ac yn helpu chi sefyll allan. Da iawn. A hefyd, pan ti wedi deud chydig bach beth ti'n chwilio am pan mae pobl yn dod am swyddi, ti wedi deud bod 2 swydd ar gael yn fannes, so ti wedi deud y math o bobl ti'n chwilio am. Ti eisiau ychwanegu chydig bach am hynny?
Os bydde rhywun Ie. yn ni'n cysylltu efo ti, be fydde ti chwilio? Ie, wrth gwrs, wel, o ran yr un ffotograffiaeth, yn amlwg dipyn o angerdd at yr ochr yna o bethau, yr ochr weledol, ddelweddol, ond hefyd sgiliau pobl, bod nhw'n gallu mynd a cwrdd â perchnogion ac yn aml iawn nhw wedi wyneb y cwmni, ynddi. Felly mae'r ochr yna sydd eto'n cysylltu nôl i fydd o Steff o ran rhwydweithio a gwneud siŵr bod chi'n taflu chi'n fewn i fywyd cymdeithasol Aberystwyth hefyd. Mae hwnna i gyd yn rhan o ddatblygu sgil sy'n mynd i fod efo chi am byth, sef gallu trin pobl a bod pobl yn cynhesu ato chi hefyd, achos mae jyst yn eto yn lincio nôl i farchnata a faint o fusnes da chi'n gallu gwneud efo pobl os di pobl licio chi, mae chi wastad hanner chance o wneud busnes hwnnw. Felly, ie, bendant, datblygu ochr PR, mae'n debyg, mae hwnna i'r ochr ffotograffiaeth yn bwysig iawn, a wedyn efo'r ochr arall, y swydd arall y gennym ni hefyd, fel mae y first impression na, fel maen nhw'n dweud, mor bwysig, achos os mae nhw di'r person cyntaf sy'n cymryd ymholiad gen berchenog newydd, wel, mae rhaid wneud nhw deimlo'n gyfforddus yn siarad â nhw hefyd. Felly, ie, yna, os oes yna rhywun yn chwilio am waith, fel cysylltwch ar bob cyfri. Dwi'n trio ffindio rhywun i lenwi'r swyddi i wneud. Dwi'n siŵr am y ffotograffydd, ond y llall, beth bynnag. Na fo. Ie, wel, da ni'n gallu dysgu'r ochr ffotograffiaeth. Mae pawb yn dipyn o ffotograffwyr achos ei ffwnau symudol dyddi yma. Ie, Mae gen nhw lygad, mae gen allwn ni roed y gweddill o ran hyfforddiant iddyn nhw. Ie. Beth ti'n cynghori myfyrwyr wneud y gorau o'r profiad bod yn y brifysgol felly? Ti'n dweud, ti wedi sôn am gysylltiadau, wneud y mwyaf bod yn Aberystwyth. Oes yna beth arall ti eisiau ychwanegu at hynny? Ie, creu cysylltiadau mor bwysig achos hyd yn oed wan, dwi'n dal yn dod ar draws pobl o'n i yn coleg efo nhw mewn gwahanol swyddi wan sydd yn helpu o ran yr enghraifft diweddara oedd dod ar draws boi oedd yn yr un flwyddyn na fi sydd wan yn gweithio i gwmni ymgynghorwyr ariannol a maen nhw'n delifo llwyth o berchnogion tai lawr yn y de-orllewin. A da ni'n mynd i fod yn sefydlu rhywbeth o bartneriaeth efo nhw i gydweithio a pasio busnes nôl ymlaen. Drwy'r amser mae rhywun yn dod o draws rhyw gyswllt a yng Nghymru maen nhw'n deud mae 2 berson sy'n gwahanu chi rhwng pob person sy'n byw yng Nghymru ynddi. Felly y mwyaf allwch chi ehangu'ch rhwydwaith cymdeithasol yn Aberystwyth, mi ddwch chi'n abod rhan fwyaf Gymru trwy linc 1 person neu 2 person beth bynnag. So yndi, mae'n bwerus ofnadwy, ydy. O reit. O dyna diwedd y cwestiynau, dwi'n meddwl. Sgyn ti rhywbeth arall i ychwanegu ar gyfer darpar myfyrwyr? Unrhyw gyngor arbennig arall? Unrhyw beth arall, ne, dwi'n meddwl, jyst taflwch eich hunaniddi a mwynhewch o. Ie, mwynhau. Ie, mae'n bwysig i ddweud bod myfyrwyr yn mwynhau amser mwyn dysgu, mwynhau a gweithio'n galed, ie. Ie. Balans, cael y balans ynddi. Gweithio'n galed, chwarae'n galed. Angen cael balans mewn bywyd yn does, a mae'n bwysig. Dim gormod o hwyl. Mae'n anodd weithio yn Aberystwyth, mae'n mor gymdeithasol yma, mae'n anodd weithio canolbwyntio ar y gwaith hefyd yn dydi. Ydy, bendant. Ie, cysgu llaid yr ateb i hynny. Diolch yn fawr iawn, diddorol iawn. Steff, ti eisiau deud rhywbeth arall? Na, dwi'n meddwl bod Llion hefyd, dwi'n meddwl bod ni yn dau ar yr un trywydd o ran y cyngor. Nath chi sôn o'n nyrus am yr balans na. Ella doedd balans fi ddim yn gret pan o'n i'n undergrad, ond i gymaru efo rhywun o'n i rhannu tŷ efo, lle oedd o'n mynd i'w ddarlithoedd a wedyn mynd syth i'r llyfrgell i wneud i waith tan dydwch 8 a wedyn mynd allan neu beth bynnag, lle sa seicoleg ella fi chydig bach yn wahanol swn i'n neud pethau munud ola, lle, so amserlennu'r wythnos ag y tymor ella yn gyngor da. Ie, cyngor da iawn. O, diolch yn fawr i ddau yn chi ardderchog